đấy, nó tè ra Đã, ra đã. ra ra bỉm chẳng hạn, ví dụ đấy. Ôn Đã. a pi sáng a pi sáng a pi sáng Un api salsa. a pi sáng đây là trọng âm rơi Un vào đây đấy, ôn a api pi sáng salsa. đấy, Un api salsa. ôn a pi sáng Bây đấy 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 api a pi sáng đây là trọng âm rơi vào a đấy. sicker. Iya, aku cina sulisat sicker. Stata Ah, itu kosik. sto i morto da iya, kapri ni berapa ni? Это неправильно. Terat. Nah, dah mul. Это неправильно, да? Nah. Э, че я надо, а? Nah, Описался. dia. Описался. Nah, dia. А, так, ой. А, так, не по этой ли зи нам? А, так, Да. Описался. А че он зовет, да? Описать là mô tả cái gì đó, là описать là nó đánh dầm đấy. Описать Apisa. là đấy. À, trong tiếng Anh nó có động từ pis là trẻ em nó đi tè đấy. Đấy. Dùng là pis, Nè. trọng âm nó rơi vào i đấy. À, Apisa. хорошо. À, I suggest don't delay it. Ons motrit mochik đấy. Ons Ons motrit mat mochik. is Smotrit. mortin. Ons motrit. Động từ smatrit. Ons motrit. À, ons Nè. motrit. Đấy, động từ smatrit. À, smatrit. Ons mo à, động à. từ smatrit. Đấy. Động từ nguyên thể thì điểm nhấn nó khác, đây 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 động còn từ chia nó khác. này Ons là mo vào đây Nè. đấy, à smatrit đấy, Nè. à smatrit. Thế còn Smatrit. nếu chia thì là Ons yes smatriu, smatriu tới smotrish, tới Nè, smotrish đấy. thì À, Smotrit. ra trọng âm sẽ rơi vào đây đấy, đấy. À, Nè. pismotris như này đấy. À, đó Nè. ta ôn ôn smotrit, Ons ôn smotrit mới Mới smotrit đấy, smotrin. với Đã. smotrit à đấy, Mới anh smotrin, anh ấy à, smatriat. Đã. smotrit smotrit vẫn là ô đấy, Smotriat. anh ấy smotrit À. à đấy, đấy Tốn tốn cần ngồi ya đúng không? đấy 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 Tốn cần à, ya. ngôi ia thì Anh rơi vào yu đấy. À, ngôi ia thì rơi Đã. vào yu. Smatriet. Вот так, đấy. À, đó. Я смотрю, ты смотришь, он смотрит. Мы смотрим, вы смотрите, они смотрят. Вот так, đấy. À, đó. Chia nhiều cho nó quen, không có cứ nói sai mãi. Đấy. Đã. À, đấy. Так, я Смотри. смотрю, ты смотришь, Смотрят. он смотрит, Смотрят. мы смотрим, вы смотрите, они Смотрят. смотрят. Да. Смотрят. А, хорошо. А, так, а сейчас он смотрит телевизор. Он смотрит мультик. Да, дети все смотрят, любят смотреть мультик. Потом еще они еще подражают то, что делает там. Садованность об техник лам чем да. Да. Но не говорит, да? Нет, он еще нет. А вы знаете, он уже может ходить, но он боится. Он боится. Да, он боится. Но боится Ведь чем ничего. Надо с ней, мы с ним играть. были. С ним играть, да. С ним играть. Да. Да. Вы А... знаете, я вечером мы ходили в парк. В парке. Да, в А, ходили в парке. парк, да. Ходили в парк, да. Ходили в парк. Да, Хорошо. ходили в парк. Да. И я поражу его стоит, ну, вы знаете, сейчас все равно там снег и сырой. Да. Да. Да, ну и поражу его по снег, по снегом. И тут он сам стоит, очень долго, но он не хотел упала, потому что холодно и ну, грязно. Потом я взяла мультфильм. Но телефон я выключила мультфильм. И показала Включила. его, что он взял себе. На телефон взял себе и смотрит. Но он все равно он стоит и смотрит и не ходит. И не Вот. ходит, да? Не ходит. Да. На. Не ходит. Не ходит, да. Да. А ничего. Это пройдет, потом будет бегать еще. Я уже купила карандаш, цвет карандаш, Цветные карандаша. карандаши.
Цветные Цветные карандаши. карандаши. Да, цветные карандаши. Цветные Цветные. карандаши, да. Цветные карандаши, là bút chì màu, да? Vâng, cái kéo nó trẻ con nữa. Cái И kéo là ножницы. Да, Ножницы. и Ножницы. ножницы. Ножницы, да. Ножницы. Ножницы. Ножницы, да. Вот, но ему не интересно. Да? Я, Неинтересно? да, Да? не интересно, Да? не интересно его, да. А. Но я знакомимся каждый день, ну, будь он как хочет, а я сама сажу и Да. рисовал. Да. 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 А он в зеле, он кушает, вы знаете? Он кушает. Он кушает. И он кушает, ну, Да. русская. Он берет рост, тức là Что? cho vào mồm thì gọi là gì ạ? Ну. Cho cái bút màu vào mồm ấy. À. Он сует. Động từ sa vật đấy. Он Đà. сует карандаш. Он Карандаш. sụt. В рот. Ông ba. Карандаш Là ông sụt. себе Карандаш. сует, да, он сует карандаш себе в рот, да, động từ совать, Sụt. да, chính là cái động từ совать, Mà. số vạch, совать, động từ có đôi ô vát thì khi chia là ya suyu tới suyosh, anh ấy suyut, à đấy, anh ấy suyut, tạo đấy, совать, да. À, Карандаш, И... карандаш, да. Себе là đút đút nó vào mồm mình đấy. Себе Là... là nó đút vào mồm nó đấy. Thế còn nếu mà nó À, thì đặc biệt là tức là cái từ suốt là từ vẽ đúng không ạ? Thì Risavat là mình đấy. hiểu Risavat. là giống như kiểu là nó cầm cái bút nó vẽ vào miệng nó ấy. Risavat là Đó. vẽ đấy. Risavat. À thế là nó bắt chước em tô son rồi. Đấy. Em cũng không biết nhưng mà đại loại là cứ cầm cái gì nó cũng cho vào miệng. Và À. một cái nữa là cái nắm, tức là cái đất nặn ấy, em Ờ. cũng mua. Ờ. Mà bởi nó ôm miếc kỳ Đây nó đây đây. priat Đây đây là đây. Thế ông nó lưu bị đi gặp đấy. đà nó ôn tuje su ôn tuje vừa dĩa sẽ bia vừa rốt А, он тоже сует в рот, да. Да, дети, такой возраст, когда все. Почему они в рот суют? Потому что они хотят пробовать на вкус. Tại sao là đến cái tuổi đó chứ nó cứ hay đút trong mồm, bởi vì sao là nó dùng cái vị giác để nó biết đấy là cái vị gì, em chứ. Nó cứ hay đút trong mồm để làm gì? Thứ nhất là để nó ăn này, thứ hai để nó gặm này, cái thứ hai là nó để nó xem cái vị của nó đấy. Đó. Thế cho nên là nhiều người mà người ta muốn cai trẻ con cái gì đó là người ta bôi cái dầu cao con hổ ấy, thế là nó cay, từ đấy trở đi nó sẽ không đút được mồm nữa đấy, đó. Đấy. Thế cho nên đấy. Ý các đại y caramel yêu vô đó Ừ. ôn natural protein Đã. y ôn phì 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 đá Đấy. novice nè chút chút y bứt rồi tức là em để vào cái miệng ngang cái miệng của nó thế nó chỉ cần lấy lưỡi liếm cái mà nó thấy ngon á là nó Ừ. sẽ há ngay ra để nó À ăn tiếp còn đây nếu mà đây. không thì nó đa ôn Đây. protein Đây các đây. cô khi rồi đa Да, это дети, они все это они на вкус, они это инстинкт сохранения, Да. называется инстинкт сохранения, да? Инстинкт сохранения. А, tức là Instinct. bản bản năng tự bảo vệ, Да. инстинкт сохранения, да? Đó. Thế Instinct. như thế mình mới nói là con nhà mình nó còn ranh mãnh đến mức độ mà nó muốn ăn cái gì mà lạ là đầu tiên nó cấu một tí nó đút vào mồm mình xem mình có ăn không. Thấy chưa? Thật ra, Đấy. đã. Thế xong sau đó thì nó thấy mình ăn thì nó mới ăn đấy. Đó. À, trẻ con nó thế đấy. À, nhưng mà cái đấy chả phải ai dạy cả mà gì. Cái đấy là cái bản năng, Đà. cái bản năng của trẻ Đà. em như thế, bản năng tự bảo vệ. Instinct. À như vậy chúng ta có động từ risavat. Instinct. Risavat đấy, risavat. Yeah, Đà. risuyu. Risuyu đây là risuyu chứ không phải ru. Risuyu.
Ты рисуешь, он рисует, мы рисуем, Рисует. мы рисуем, вы Рисует. Рисуете. рисуете, да, они рисуют, Рисуют. рисуют, да, они рисуют. А ты скажите, пожалуйста, что такое соват? Совать, совала на дудке зивомом, да, совать, Ага, поняла, поняла. совать. Когда ты совать, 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 совать. Совать карандаш себе в рот, да? Дут, дут, такие бутии во мне, да? Когда ты грызть, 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 лагам, да? Грызу, грызешь, я грызу, грызу. Гры, Да. гры, грызу. Ты грызешь. Я Грызешь. дала его Дала, я дала. я дала Дала. Chẳng ơn rơi vào а. а Дала. я дала Дала. Нет, дала. я Ла. дала Ла, đúng rồi, đó. là Дала, я дала дала, дала, да. Я дала я ему. дала Ему. ему это сухарики Сухарики, да. на сухарики Сухарики, да. я дала Сухарики. ему Я дала ему сухарики сухарики, да. Я да дала ему сухарики. Сухарики, да. Сухари, и да. он грызет хорошо Он грызет, да? Да, грызет, да. да грызет да Да. Ну, зубы уже есть, да? 10, О, ну, может быть, конечно. уже больше, Это да, значит, он, большой уже. да, это значит, он уже хорошо жует, да? Да. Да. Он грызет, да, он грызет хорошо. Он грызет хорошо, да? Хорошо, вот так вот. Вот так. Да. Ну, понятно. Хорошо. Это значит, что ребенок растет и скоро будет бегать. Да, Nó скоро. đến lúc mà nó biết chạy rồi em có đố đuổi được nó. Như con nhà mình nha, thả ra sân một phát là bắt đầu nó bố đuổi con đi, nó chạy thật lực. Cứ ra khỏi nhà bắt đầu ra đến sân đằng sau cái là bắt đầu nó phi, nó chạy á, mình đuổi theo nó còn mệt luôn ấy. Trẻ con nó chạy nhanh lắm, chân nó dài. Tắc bột. Хорошо. Это значит мы поговорим немного. А теперь у нас урок. Какую женщину, какую женщину вы назовете красивой? Мы сейчас что изучаем? Мы изучаем, как описывать человека, да, внешность человека, да? Chúng ta đang học là nói về vẻ ngoài, да, của con người. Да, я Так понял. вот. Какую женщину вы назовете красивой? Мне кажется, женщина красивая, обо мне. Если девушка красивая, это значит, она, чистая, начала. Чистая, да? Тức là về ngoài nhìn nó sạch sẽ, ngay ngắn, ngăn nắp ấy. Да. Хорошо. Да. Потому что бывает не чистая, да? Ну да. Да. Я не Понятно. знаю, как апаньяс, Да. аспаньяо, да. Опрятная. Есть слово опрятная. Опрятная. Tức là ngay ngắn đúng không ạ? Опрятная, Nhìn да. gọn gàng ấy, gọn gàng. Опрятная là gì? Опрятная là trông đúng là trông gọn gàng. Красивая это опрятная, да, это стандартная. Да. Это как бы стандарт, да? Это стандарт. Стандарт, tức là như là một cái tiêu chuẩn đấy. Да. Это как стандарт. Хорошо, как стандарт, да. Красиво это опрятное, да. Стандарт. Ну понятно, да, хорошо. Да. Еще? Можно еще или просто так? Ну да, конечно, Женщины. можно, да. Да. И одеваться. Это как? Это язык тела. Язык тела, да? Да, язык тела. Очень интересно.
Да, она обладает, она обладает, да, обладает интересным языком тела. Интересным языком тела. À, có phải thế không nào? À, cái từ thần thái là gì ạ? Từ À, thần cái thái khí chất thần thái. Да, она обладает интересным языком тела, это не thần thái đấy, à, đấy là cái ngôn ngữ, là ngôn ngữ cơ thể đấy, Ngôn ngữ cơ thể ngôn ngữ đa. cơ thể đấy. À, thế còn thần thái là thông thường là nó là thực chất, cái từ thần thái đó là выражение, đấy, Virajenia выражение đa. đấy. Она обладает интересным языком тела и уверенным выражением лица, đấy, лица. Thần thái Là là cái thể hiện gương mặt của mình đấy, thể Virajenia hiện gương mặt đấy. Đà, Mesa. выражение лица, đấy. À, nó tạc vào đấy. À, хорошо, хорошо, так есть. А какого мужчину вы считаете интересным? Какого мужчину вы считаете Most интересным? interesting. Но Fascinating. Я слышала. я Стоп. слышу или слышала? Но обычно, но и самочувствие, девушка обычно любит, но говорит, но слышат, не знаю, как муж хочет, но если человек интересно, но Интересно, говорит, да, интересно, да. интересно, Да, интересно, да. говорит, то есть, но это тоже хорошо. Да. Ну, конечно, впервые здоровый. А, интересным мужчины, я считаю, да? À, я считаю того, да? А, câu trả лời đầy đủ, да? Интересный мужчина, я считаю того, у кого Здоровый, да. хорошее здоровье, здоровье, да? Да. Интересный мужчина, я считаю того, у кого хорошее здоровье. И что еще? И активный. Ну? Активный. Активный чего? Что? Ну, Что активное? спортом. А, Да. у кого Спортом. хорошее, Умный говорит. хорошее здоровье и активный образ жизни. Tiếng Nga có từ hoạt ngôn không ạ? Có gì? Đấy. À, đấy. À, đấy. У кого хорошее здоровье и активный образ жизни, đấy, đó. À, người mà có sức khỏe tốt này và có một cái cuộc sống nó năng động đấy. Active này tức là cuộc cuộc sống nó năng động, active này là năng động đấy. Hả? Образ, образ là cái образ, là образ là cái hình thức đấy. À, một cái active образ жизни tức là gì, là người ta nói active образ жизни tức là gì, là cái hình thức cuộc sống nó lành mạnh đấy. Active này là lành mạnh, năng động đấy. À, đấy, active này là ví dụ như active này là gì nào, cái người luôn luôn không không ủ ê, lúc nào cũng là hoạt bát này, nhanh nhẹn này, người ta tham gia tích cực, tham gia vào những cái hoạt động thể thao này đấy. À, đó. À, так активный образ жизни, да? Вот. И cái hoạt ngôn ấy là хорошая дикция. Дикция. Дикция, Да, да, giống như từ да. дик тан, Дикция. дикция. À, xuống cái từ диктант, да? À, так, да? À, у него, да? À, должна быть, да? À, быть. À, хорошая, хорошая дикция. Diction đấy, à, đó. Diction, diction là một cái giọng nói rất là gì, à, hoạt bát vui vẻ đấy. Хороший diction. Это значит, когда человек может
Очень хорошо говорит о чем-то, да, рассказывать интересно о чем-то, да, бесперерывно, да, и он может Да. разъяснять свои мысли очень просто и понятно для людей, для слушателей, да, для тех, которые его слушают, да, так вот, типа того, Да. ну вот так. Значит, очень умный. Ну да. Не все, кто говорит, много умный. Tức là không phải ai nói nhiều cũng là đều thông minh cả đâu đấy. Phải nhiều là Так вот. У него даже очень хороший дикция и, ну, конечно, и для того, чтобы быть интересным, надо иметь еще хороший внутренний мир, да? Да. Для того, чтобы быть интересным, да? Для того, чтобы быть интересным, да? У него должен быть богатый внутренний мир. Вот так вот, да? Богатый внутренний мир. Да, ты люди. Có một cái nội cuộc sống nội tâm bên trong nó phong phú. Đấy. À, да. Это значит интересный человек. Да. Ну, конечно, это Да, он да. должен. Он интересный, когда он может быть. Он должен быть добрым. Он должен быть добрым, да? А, Да, правильно? да. Он Да. должен быть добрым и добрым и снисходительным и сни с ни с ходительным снисходительным, то есть là một người mà biết tha thứ, biết vị tha, có lòng vị tha kiểu thế, snisходительным. À, поняла. Ну да, вот так, типа того. А, хорошо. А, а, так, а, дальше мы уже не будем говорить. А есть выражение «не родись красивой, а родись счастливой». Что это значит? А, я поняла. Да? Но вы Это знаете, понятно, да? да, я поняла. Да. Tức là ý mà nói là mỗi một thời kỳ cái khái niệm sắc đẹp của họ nó cũng rất là khác nhau ấy. Ví dụ như là cái Đấy. thời này thì với cái vợ vợ tầm Velemia Abuchina Liuzi Vết tích no khu period đôi chút времени đấy. là khu Nó đôi nói là Krasivui với этот период à времени, vợ tầm period period времени, đấy. Vết tích period vào cái giai đoạn thời gian này đấy. Đấy. Nè. Vết tích period времени. Vân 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 đấy Nè. à đó ý vợ другой другой period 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 времени мини да так и в Нè. другой период времени человек может поменять да Tức là quan менять niệm về đẹp nó thay đổi theo thời gian Свои đó. взгляды, взгляды на красоту. Да. Менять свои взгляды на красоту, да? Или мнение, свои взгляды, свои мнения, взгляды на красоту, да? Hoặc là свои мнения красоте. А, да. А, кстати. Вот так. А, хорошо. Но я сакрасна. Они писать я сакрасна. Ну, да? Не родись красивой, а родись счастливой, да? Это Родись. важно, Да, родись да? счастливой, Важно. это важно, да. А, хорошо. Хорошо. А Ну. можно спросить вам? Ну. Вот там еще есть вопрос, но я не поняла. Вот какие Черты характера, черты да? характера, Черты да? характера là những cái tính cách nào, да? Những cái tính cách nào mà Đấy. bạn xem như trẻ Suy nghĩ chia là đánh giá cao. Đấy.
Bạn À, đánh vừa giá lên từ cao A những cái tính đến cách nào của con người đấy? À, các khi chia từng dạ, một một tất bước. nhiên là Một tập. À, những cái này thì oh. nó cũng bình thường, cho nên là mình bỏ qua là bởi vì À, chúng ta đã nói nãy rồi đấy. À đó. À, đây tất có nhiên là là chia tỷ. À, xuất phát là chia tả là một một tính cách. Anna chia tả đấy. Khá rất chia. Nosto coi cả sto ti khô chết. Stone khô chết. показать No. мам. Скажите, пожалуйста, русский язык есть лоб, biết điều hay là tử tế? Да. Yes, Yes. Да. yes, No, yes, да. À, biết điều là gì? Он знает свою меру. à. À, biết điều. À, знает. À, он знает. Знать. Знать. Свою меру. Да? Меру. Да? Hoặc là gì? Свои пределы. Đấy. Tức là đến một mức độ nào đó thôi. Đấy. Đó. Thấy chưa nào? Đấy. Nó này. Tạc ska dạch. Đấy. À, mấy câu gì nữa? Thứ hai mình định nói cái gì? Biết điều và tử tế đấy À, tử tế bất đồ ạ. bự bất đồ bự đấy. Dobry, Đồ đã. bự đồ Dobry, bự đấy. Đấy. tốt bụng. Tốt bụng đấy, Đã. tốt bụng. Tốt tính đấy. Đấy. No, вы знаете, я сама думаю, что Я tốt сама бог với думаю. tử tế. Hả? Là сама Думаю, думаю. думаю, да. Думаю, tốt Да. bụng với tử tế là hai cái từ khác nhau. Tức là theo em ấy. À, đấy là cái tiếng Việt của nó lòng hoàng thế đấy. Tiếng Việt nó lòng hoàng À, thế thôi, ta... tiếng Nga nó chỉ nói như thế thôi, tử tế tốt bụng là nó dùng À, cái tất từ nhiên là đồ là... bri đấy, đồ bri. Nó có những À... cái khái niệm nhiều khi tiếng Việt ấy, người ta nói là trong tiếng Việt thì ví dụ như là trong tiếng Nga thì nó chỉ có 7 cái đại từ thôi đấy, đó Đà. nhi thôi, nhưng mà trong tiếng Việt nó có cả mấy chục cái đại từ đấy, Đà, trong đà, tùy đà. theo từng quan hệ. Cũng là Đà. con là cháu, cháu thì cháu gọi bằng ông, thì cháu gọi bằng cô chú gì lại khác đấy. Đó, ví dụ vậy. Rồi là cô là gì, rồi là mợ đấy đó. Bây giờ hỏi cô là gì, mợ là gì, tiếng Việt nó là khác nhau thật, nhưng mà trong tiếng Anh chỉ có mỗi từ chua cha thôi đấy đó. Đà. Bác và chú, đúng không, bác với chú. Đà. Bác đối với tiếng Việt là bác là khác, là chú là khác, khác nhau rõ ràng luôn, nhưng trong tiếng Anh chỉ có mỗi từ gia gia thôi đấy. Đó, cái cuộc sống người ta đơn Đà. giản hơn, cái ngôn ngữ của người ta nó đơn giản hơn đó. Thế cho nên là Được. khi mà chúng ta dùng những cái cấu trúc tương đương ấy, thì chúng ta sẽ sử dụng những cái từ mà nó tương đương đó. Thế còn những cái nó có tinh tế quá, chẳng hạn trong tiếng Việt nó có nhiều từ nó rất tinh tế, nhưng trong tiếng Nga nó không đến nỗi tinh tế như thế đấy. Đó, nhưng người bảo là làm gì có Đà. chuyện. Trong tiếng Nga nó cũng có những cái gì nào, nó cũng có những cái tác phẩm văn học lớn cơ mà đấy. Ngôn ngữ nào nó cũng Đà. có tác phẩm văn học lớn, nhưng mà có những cái ngôn ngữ mà người ta nói rằng tiếng Việt nó rất tinh tế, tiếng Việt nó rất hay ở chỗ này chỗ khác đấy đó. Đà. Thế cho nên là gì, có những câu chuyện là hài vui về cái chuyện phiên dịch đấy. Đó, phiên dịch, đáng Đà. ra cái người Việt người ta nói tinh tế quá không dịch được, cuối cùng dịch sang tiếng Nga là dịch nó rất đơn giản đi đấy đó. Thế nhưng mà là gì, đó là cái sự truyền đạt ngôn ngữ thôi, cho nên là gì, mình cứ truyền đạt ở cái mức độ mà thấy vừa phải, ổn là rồi, là được. Đã, À, như thế coi như còn là nhiều khi các bạn dịch từ tiếng Việt sang tiếng Nga, các bạn tự viết những cái câu tiếng Việt nó quá là lòng ngoằng ngoằn ngoèo đấy, xong cuối cùng dịch không được đấy. đã Dịch không được. Thế đã thế cho nên là gì, mình bảo các bạn đừng dịch từ tiếng Việt, các bạn phải tư duy bằng tiếng Nga, xong các bạn nói giống người Nga người ta nói đấy. Tư duy của người Nga người ta nói trong cái ngữ cảnh như thế, người ta nói như thế thì chúng ta nói như thế đấy. Chứ còn nếu mà dịch từ tiếng Việt sang thì nhiều khi các bạn không thể dịch được. Bây giờ mà có dịch sang được đi chăng nữa thì cái người Nga người ta sẽ không hiểu cái đó, bởi vì người ta không tư duy như thế nữa. Đó. Như đã. kiểu cái câu là gió đưa cành trúc la đà đấy. Đấy, câu gió đưa cành trúc la đà đấy. Đấy. Gió thì gió nó thổi cho cái cành trúc là đong đưa thế thôi. Người người Nga người ta chỉ biết là gì, người người Nga lúc đó thì là người người ta chỉ dịch là gió thổi cái cành trúc nó đung đưa thế thôi, chứ còn thì nó không có cái từ la đà đấy. Mà bây giờ cứ bắt ép người ta phải là dịch được cái từ la đà đó thì không thể dịch được đấy. Cái đặc thù ngôn Đà. ngữ. Đó, hoặc là lơ Đà. thơ tơ liễu bung mảnh đó. Thế bây giờ cố dịch được cái đó ra là
là dịch ra là gì nào? Lơ thơ tươi liễu uông mảnh. Cái từ lơ thơ không thể dịch được. Đà. Đó. À, thế gì? À, vậy thì lúc đó bắt buộc là phải là gì nào? Cây liễu rủ những cái cành lá của mình như là một cái mảnh mảnh đấy. Thế nhưng mà bây giờ dịch ra nó là cái mảnh mảnh thì người Nga lại không hiểu. À, đó. Đà, sao? Thế cho nên vậy thì trong trường hợp như thế người ta chỉ có thể dịch là cây liễu nó rủ cái cành lá của mình xuống thế thôi đấy. Đó. Đà. Thế đâm ra là gì? Nghe cái câu là cây liễu rủ cành lá xuống thì nó sẽ thua hẳn cái câu của tiếng Việt là gì? Lơ thơ tơ liễu bông mành rồi. Đấy. Mà cái từ lơ thơ tơ liễu bông mành thì chỉ có người Việt hiểu được thôi chứ người Nga không hiểu được. À, thế cho nên là Đà. cái người em cứ đọc thử cái chuyện Kiều bằng tiếng Nga xem. Nhiều cái chỗ nghe nó buồn cười lắm ấy. Đấy. Thế nhưng mà người ta lại coi đấy là một cái tác phẩm dịch thành công đấy. Đó. À. Đà. Đi dịch dịch chuyện Kiều khó dịch lắm chứ. Thế mà người ta còn cố dịch được chuyện Kiều thì mới biết là thế nào, nhưng mà đến khi mình đọc ấy, thì đó không phải là chuyện Kiều. Đấy. Bởi vì sao? Chuyện Đà. Kiều của mình nó khác cơ, nó không phải là cái lời dịch. Lấy một cái lời dịch đó ra thì nghe nó bảo áng áng giống chuyện Kiều, nhưng mà còn để mà truyền đạt được như là chuyện Kiều thì làm sao mà dịch được. Đấy. Đấy, cái câu xè Đà. xè nấm đất bên đường, đấy, dầu dầu ngọn cỏ nửa vàng nửa xanh. Cái câu đấy câu của chuyện Kiều. Dịch sang tiếng Nga, dịch sang tiếng Nga thì gọi là xè xè nấm đất bên đường, không thể dịch được cái từ đấy. Đấy là cái gì đấy? Xè xè nấm đất bên đường, dầu dầu ngọn cỏ nửa vàng nửa xanh là cái gì vậy? Nấm mộ à? Là cái bà huyện Thanh Quan bà đi tiểu ở bên vỉa Ôi trời. đấy nhá. Đó, tức là gì? Là bà ấy đi tiểu bên cạnh đường nên là nó mới xè xè mà lại. xe Thế xe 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 ở bên cạnh cái nấm đất bên đường đi tiểu ấy ngọn cỏ thì mới nửa vàng nửa xanh mà lại đấy, đấy làm sao mà dịch được. Đó. Thế nên đấy là nói vui thế thì để thì mới biết là cái sự đã khác nhau giữa hai ngôn ngữ suy nghĩ rồi, đấy. Nếu đúng rồi nhá. ông biết cả những cái tình tiết đấy vào. Đấy, thế cho nên là nếu mà nói như thế thì nói như thế thì là chúng ta thấy rằng là cái việc dịch dịch ý, là nó tùy từng trình độ. Mình dịch ở Dạ trong cái vâng. môi trường ngôn ngữ nói hàng ngày thôi thì đừng đừng tham vọng lớn quá, nói những cái văn vẻ Vâng. quá ấy. Vấn đề ở chỗ là chúng ta nói văn vẻ chúng ta có thể cố nói được nhưng người Nga người ta sẽ không hiểu, tức là người ta có một Vâng. câu là người ta không có như thế đấy đó. À, ví dụ Vâng. như vậy. Thế còn chúng ta cố nói thì xong rồi phải thế mày nói thế có nghĩa ý nghĩa là gì lại phải giải thích đấy. Giải thích xong rồi Dạ. người ta bảo nó bay nhạt là nó bay nhạt là thế thôi đấy. Chứ còn gì nhưng mà nếu mà gì trong khi chúng ta nói đúng theo cái chuẩn ngôn ngữ của người Nga, tức là giao tiếp mà này. Chính là giao tiếp thông dụng, gọi là giao tiếp thông dụng chứ không phải giao tiếp văn vẻ văn học đấy. Đấy. Thế cho nên là trong những cái cách dịch của bọn mình là thông thường là gì cố gắng đi đến càng càng đơn giản bao nhiêu càng tốt bấy nhiêu. Nó đâu rồi Evogena Yevogena, giọng của Yevogena là sao đọc? Evogena, tức là cái từ là vợ vợ của anh ấy tên là Lan ấy ạ, thì em đấy em dịch theo cách ba đúng không ạ, vợ của anh ấy. Phải là cái bốn Zinu, Yevu Zenu. Zinu Zavut À, vô trình bày từ mua gì như là bà phải vô đấy đi ra mươi là đấy đà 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 Yevu Zinu Zavut là đà em vô xin nụ giờ phút là Zinu đà. tức là gì nguyên tắc là gì muốn sử dụng cái Zena muốn sử dụng cái chỉ tên này này đấy là phải là cái Đà bốn đà. là phải cái này phải cái bốn. Tại sao lại như vậy? Thông thường thì khi dạy học sinh thì mình các em muốn nói tên ấy thì ai mà muốn nói tên của ai người tên người đó phải cách 4 tức là cái Đà. người mà được được nói về tên là nó ở cách 4 thế còn tên thì ở cách 1 đấy tại sao lại Đà như đà. vậy? Thực chất ra thì cái này nó thực chất ra cái này về cái ngữ pháp của nó là cái động từ giờ vạch động từ giờ Phát. vạch em nhé đấy giờ vạch ia Đà. ra vù đấy Yes, ia phụ. ra vù tư ra vios tư ra vios à đúng này Sao vậy? và ôn ra việt vân vân và đến Đà a đà. nhí ra vụt đấy a Vụt. nhí ra vụt Đà. à đúng chưa nào. Thế vậy thì cái ra vụt này này nó chính là cái động từ mà nó đòi hỏi bổ ngữ kinh bốn em nhớ đấy
Thế vậy thì hóa Vâng. ra là gì nào? Hóa ra là cái câu này, Yevo Zavut, Yevo Zavut là cái câu mà chủ thể bất nhân xưng. Đà. Thế là chủ thể bất nhân xưng tức là gì? À, không rõ chủ thể. À, cái câu có chủ Đà. thể bất nhân xưng có nghĩa là người ta nói là người ta nhé. Người ta gọi vợ anh ấy là Lan. Thế này chứ? Thế này cái từ Zavut này, Zavut này có phải là anh gì không? Đà. Đúng không nào? Đà. À thế cho nên là gì? Đà. Ani Zavut Yevo Zhenu Lan. Thế vậy thì Zavut Kavo, Zavut Zhenu, Zavut Chibia, Zavut Vas. Em hiểu chưa? Thực chất của nó là ý nghĩa của nó, đây là ý nghĩa ngữ pháp của nó là động từ Zavut chi phối cái danh từ này. À thì nó là ở cách 4 cho nên nó là cách 4 thôi còn để mà khỏi phải giải thích dài dòng ấy thì là gì? Là mình cứ nói là gì? Các em muốn nói tên ấy thì là phải dùng cách 4 thế là xong. Đấy. Thế còn nếu mà suy từ cái ý nghĩa ngữ pháp ra thì nó là như vậy. Đấy. Đó, Yevo Zavut. Dạ. Đấy. Khrushchev. Còn hỏi gì nữa nào? Dạ, tạm thời thế đấy ạ. À, tạm thời thế đấy, Khrushchev. Dạ. À thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem tiếp cái câu. Đấy. À, câu này nó có một số cái về mô tả, đấy. À, ко мне подошёл человек высокого Vừa роста. Đấy. số cơ Ê, nhìn rồi. thấy đây là nó có cái gì nào? Nó có cái Cảm nó có cái cấu trúc câu. Cấu trúc câu Đã. là человек высокого роста, человек. Đấy. À đó, thấy chưa? Nó tắt. À đó. À thế vậy thì đây chính là cái sử dụng danh từ ở cách 2 để mô tả. Человек, какой человек, высокого роста. À, người nào? À, người mà có cái dáng cao đấy, dáng cao. Человек высокого роста đấy. Ей нравится мужчины с усами. À, cô ấy lại thích những người đàn ông mà có râu hay là không có râu. Susami hoặc là biết râu sụp đấy. Susami hay là biết râu sụp như này. Đúng chưa? Đa đa Đấy, à đó. Susami, su susami là usui là có râu này, đúng không u tùy dầu đa nào? u Usui là có râu sĩ đấy. À, hoặc là biết râu đa sụp, biết râu sụp. Không có u râu. sụp À, biết râu sụp là không đa có râu đấy. À, tác vật. À, đó. Tác vật. Rất sâu. À, sĩ tiết là tiếp theo sĩ nè. Рядом сидела девушка с светлым плаще. đa À, plaše. À, đó. Ở đây là gì nào? Là светлым плаще, плаще là đúng đấy. À, вот. Если бы я была актрисой, nếu như tôi là nghệ sĩ, я бы хотела сыграть Анну Каренину. À, thì tôi muốn đóng vai Anna Karenina này. À, đây là chúng ta nhìn thấy cái cấu trúc câu với lại bư. Cấu trúc câu với bư nghĩa là gì? Nếu sử dụng cấu trúc câu với bư thì có nghĩa là chúng ta phải để động từ ở thì quá khứ. Đấy. đa Đấy, hình trên nào. Bư là cái gì vậy? Bư là cái gì? Bư là đa đúng rồi. Không, bư là không phải là bức. Bư nó là một cái dạng thức nó chỉ là đó nó là dùng thức giả với định bư là có nghĩa là thức giả định. Thức giả định thì cái cấu trúc của nó là chủ ngữ này. Cấu trúc của nó gồm có chủ ngữ đấy. Chủ ngữ ví dụ như là già chẳng hạn đấy. Dùng với đại từ chẳng hạn già. Sau đó cộng với bư đấy. Cộng với bư và sau đó cộng với động từ ở thì quá khứ cộng với glagol prashesheva vremeni đấy prashesheva vremeni đó đấy là cấu trúc câu của nó đấy đó. Đấy gọi là thức giả định. Thức giả định tức là gì? Giá như trong tiếng Việt chúng ta hay gọi là giá như tôi là gì gì đó đấy đó. Giá như mà tôi là nghệ sĩ thì tôi sẽ đóng vai Anna Karenina này đấy đó. Chúng ta nhìn thấy đó là cái cấu trúc câu với lại bư nó sẽ như vậy đấy. Đây cho nên nó sẽ là một cái bài đọc này sẽ gửi cho bạn sau này bạn sẽ tự đọc trước đó. Đa Chúng ta đa sẽ xem về cái cấu trúc câu này trước đấy. Cấu trúc câu Yabustala Fatamadelio. À, cái từ phất phất ma đèn là ai?
Fotomodel tức là Tức người mẫu ạ, à, người người mẫu mẫu ảnh ảnh đấy, người mẫu ảnh. ạ. Ia busta la fotomodel. À, thế em phải viết tiếp câu này. Có phải là ước gì tôi làm người mẫu ảnh Không, đúng không ạ? phải. Giá như à, tôi À, giá như. yes, à, tôi sẽ trở thành một người mẫu ảnh nếu như là đấy. Yes, li à, phải có từ yes, Tức li ở là đây đấy. cái từ là cái cấu trúc này là Tức giả dùng định, cho tương lai giả định, hiểu giả định. quá khứ Không, nó là giả định, nó giả giả định có nghĩa là gì, không có thật em nhé. ạ. Vâng. À thế mà muốn sử dụng cấu trúc giả định thì nó có bư mà dùng động từ thì quá khứ. Yesli ya bư stala fotomodel yesli bư ya ya visokaya i krasivaya đó. Yesli bư ya bư la, yesli bư ya bư la phải có bư là đấy, thì nó phải có đây này, Vâng. có bư là này này đó. Đó nó là thì quá khứ mà đấy. À đó. À ia bu sta la fotomodel, yesli bu ia bu la visokai i krasivai. Đấy. À đó, hoặc là ia bu la visokai i krasivai. Đấy. Ví dụ vậy. À đó, hoặc là gì? À yesli bu ia bu la visokai blondinkai. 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 Đấy. Đó, ví dụ vậy. À Blan nhìn cười blondinka là một cô gái tóc vàng đấy. Nếu mà tôi là một cô gái tóc vàng cao ráo đấy. Đó. Ya bu sta la fata ma de liu yes li bu ya bu la viso ke blan jin ke. Đấy. Tak vật. On pa yidet Petersburg. À và phải đặt một câu ở đằng sau, ở đằng sau với lại bu đấy. Da À đây này. yes li bưi Đây ôm này, cái câu này em nhìn thấy yes li ya bu du khu đô nhỉ, nếu như tôi là họa sĩ ya narisuyu tvoi portret. À thế vậy thì cái câu này nó là gì? À cái câu này nó là thật. On Pyatt Petersburg. Yesli budit Da. khorosheya pogoda. Đấy. Yes, Yesli budit, khorosheya pogoda. Đúng không? Đấy. Đó. the Yesli budit. À nó là thật mà. Yesli budit. Budit. À Yes, khorosheya, the pogoda. Đấy. Đấy. À yesli budit khorosheya pogoda. Đúng không? Đấy. Đó. Tác à bài là như thế, tác vụt à chúng ta sẽ tạm thời nghỉ một chút tác không có là nhiều quá. The Vayu voice is Sitru. true đã. Đây câu này có nghĩa là gì? Yesli. Tức Tớ là tớ sẽ gặp chị gái của bạn. đi đón, đi đón đấy, tớ sẽ đi đón À, tớ sẽ đi em đón. gái của cậu đấy. À, em Yeah, gái của stretching bạn. to voice is true Yes. no Là yesly. Yesli bưi. Yesli bưi. Yes, và bốt Đây đây su cô đây tủ. đây đây yesli bu svabodna to za đấy, yesli bu ya bula svabodna đấy. À ili Là yesli bu yes, minya bula mashina, bư ví dụ vậy lá đấy. machine. Đây yesli bu minya bula Là mashina cũng được đấy. Đó, nếu như là tôi có xe ô tô thì tôi sẽ đi đón em gái cho cậu, nhưng mà tôi không có xe đấy. Ví dụ vậy đấy. À khá Matilda vấn đề là thời gian đấy, Stitsumi đến đây như vậy hôm nay chúng ta sẽ tạm dừng bài ở đây nhé. Là Hôm sau chúng ta sẽ học tiếp, học cứ học đều đặn như thế, học đều đặn Spasibo. như thế mỗi ngày một chút thì là cái kiến thức của chúng ta sẽ tốt đấy. Хорошо, đấy. Да, Ладно, да. спасибо. До Спасибо. свидания. Пока. Хорошо, Леня. Пока. До До свидания. свидания. Да. Да. Các бạn đang xem video trên kênh Vui học tiếng Nga do Hoàng Video giảng dạy. Chương trình dạy online bộ môn tiếng Nga được thực hiện hàng ngày với nhiều bài học ở các cấp độ khác nhau. Trân trọng xin mời các bạn bấm đăng ký theo dõi kênh để nhận bài thường xuyên, bấm like và chia sẻ bài. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã ghé thăm kênh. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tới.